Ya, sampai kita dengan judul Bukit Bunian.
manjalang ku gua sarai antah di majalah nan kalurui pau bedo bana malah badan dae tiyo kako tabang kalai lah di pacik lapeh juo di ma bagai tagurajai taga dinan karedae tagarubu dendam paran kawan.
tak kalaikan ranah Minang maoy tabayang satu kita 1000 Minang. Jika dikatakan